Nama mawaqatu dhalate. Waaqa fooni mudhate. Kana waaqa dhalate. Waaqni dhalata. Waaqni dhalata. Ibroota Abraawiyaan 13:8. No. Kibato. Jechuun walii galee deema. Isuma dubbisa kitaaba han biraa dhiisa. Walii galee deema. Nama lama jira jettee. Lama hin jiru jedha Yesuus. Ila. Yeraasu maqaaf kun isin dubbisaa kaa. Walii chikellamu. Abama lemeeshana fedha. Isin maa kitaaba keessa sodaattan. Ibroota 13:8 dubbisaa namni haa dhaga'u. Nama mootii kana fidhaa. Ooyika dhageeffadhaa shan isinii dubbisaa. ኢየሱስ ክርስቶስ ትላንትናም ዛሬም እስከ ዘላለም ያው ነው። ትላንትና ማለት ምንድን ነው? ትላንትናም ሰው ነው። በብሉይ ኪዳን ምንድን ነው? አድምጡኛ። ኢየሱስ ክርስቶስ ሰው ነበረ ግን የሚባለው አማርኛ በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ የለም። ለምን? ዕብራውያን ምዕራፍ 13:8 ላይ ዕብራውያን ምዕራፍ 13:8 ላይ ኢየሱስ ክርስቶስ ትላንትናም ዛሬ እስከ ዘላለም ያው ነው። ኢየሱስ ክርስቶስ ሲፊታ ኢየሱስ ክርስቶስ ካለይ ሰለ የሮ ኡመሙለ አመለ የሮ ዱበቱለ ፉንዱረትለ ዋቀ ወኒ ጀረሙ አንጎን ኢሳፍ ከነሙ ቶኮ ሂንጅሩ ያው ነው። ምንድነው? ሰው ነው። ናማጀ ካለ ጀቹማ ማሂ ከኑ ካለይ ሰ የሮ ዳላት ካለይ ሰ የሮ ዳላት ሀዲሞ አዲስ ኪዳን ሀደ jechuun አዲስ ኪዳን ካሌሲዮ የሮ ዳላት ካሌቱ ዳላት አይደለም። አዲስ ኪዳን ዛሬ jechuun አዲስ ኪዳን ትላንትዮ አይቶ ዛሬ jechuun አዲስ ኪዳን ከጀዱ ብለላ ላንጉዌጅ እንደምን አስገረገለ በቃ መጣፈን ሄደ ባካር አስናነገፈን 13:8 ነው አስናነገፈን ኤላ ትላንት ዛሬ ይላል ጀተ ዱብኝ ረጋ ይደከና ወረቱ ነመ ተቆ ጨራሲ ወጡ በርባን አማራጭ ዱባቱ በጣላን አለ ብሉ ኪዳን ሄደ ረጋጣች ሲል እንደምስ ኢየሱስ ክርስቶስ የሮ ከሙ ጋባ ዱራለ ጋባ ዳለቱለ ኤገዳላቴለ ኤገጅራቴለ ኢየሱስ ክርስቶስ ትላንትና አማርኛ ቆይ ከለሰ የጆን አፋን ኦሮሞቲት እንበከሙ ከለሰ ጆን እንበከሙ ወሩ ጆን እንበከሙ ዋን ኦሮሞን ጉጂን በኩ አናፊስን ሂኩን በርባችሁ ከለሰን በይተሞን በይተን ከለሰ ለኢየሱስ ናማ አመለ ናማ ፉንዱራትለ ናማ ዕብራውያንን 13:8 ኢየሱስ ክርስቶስ ናማ ጉያ ከሰ ጉዳቴ ዋቀ ከጀዱ ሱን ጎንኩማ ከንጅሬ ዕብራውያን 13:8 ኢየሱስ ክርስቶስ ከለሰ ለኢሱማ har'allee isuma fuuldurattillee isuma gaafa dhalatullee nama ta'ee dhalate malee waaqaa miti ka dhalate nama waaqa dhalate no dhageeffa nama waaqa dhalate nama gaafi manaa deebisi nama beeke nama waaqatu dhalate yohannis wongeelii tokko rakkoon hin jiru nama waaqatu dhalate waaqa fooni mudhate kana waaqa dhalate waaqni dhalata waaqni dhalata አይባልም። ኖ ኢላ ኩረስተቱ ኖ ይባላል። waaqni dhalata ዳላቴ ወደው waaqni moo